Puilano jotono hambai. Chwng tini chini Ramchandraghat YTF Block Committee bai luajijak chini kaisa meeting narwkjak kha. Chini phainai 25 tarik February 2025 o bisio phungni 9ta tamani jorao chini Belphang kamini simi chini YTF bai luajijak Tipra Mothani joto warriors rok, TWF ni adong jwk songthung, chini Tipra Mothani adong songthung, chini YTF ni adong songthung, tei chini TISF ni adong songthung. Joto chini Ramchandraghat ni warriors rok, chwng adino chini Bubagrani thansani khorangno chwng kwplai khlaina bagwi chwng adino chwng kaisa bike rally khlainai. Chini Ramchandraghat ni je bike rally, puila chwng Belphang kamini simi chengwi chwng Mare haduk twi khlaiwi chini Pagla, chini Poschim Kunjabon, tei phaiwi chini Ampura, Athaibari, Padmabil, Paija, Hatkata, Purbo Belsora, Poschim Belsora, Bogobil, Ratanpur khlai chwng phirok phai chwng haino hai chwng teisa Baijalo phai chwng mai chalainai joto pal khlaiwi rally ni yagulo. Chwng obono message rwnai je chini Ramchandra ni bororok chwng belai kheno chwng thansa tongo, kwrak tongo, chini Bubagra logi tongo, chini Bubagra ni je bwskangni chobano, chini je maya sok maya sok je chini demand no chwng manani bagwi je chini chobano chwng kwplai khlaina bagwi chwng always chini sikla chalai rok wngthung, chini okra rok wngthung, chini TWF adong songthung, chini TISF adong songthung, joto kwrak tongo, abono chwng phainai 25 tarikni 9ta ni phungo chwng joto kwrak khlai thansa khlai chwng phungna thangwi tongo. Tei omono chwng sanai, chini Bubagrani bisingtwino chwng chini bwskang demand no mannai, chini Bubagrani khoroksa, chini khoroksa leader, je leader ni bisingtwi chwng chini odhikar no chwng phirogwi mannai. A odhikar no phirogwi manna bagwi chini dophani je thinangno swnamnai bagwi chini Bubagrano chwng Ramchandraghat ni bororok chwng logi rinai, chwng joto thansa tongnai, kwrak tongnai. Tei aswkno sito haino hai teisa muitu khlai phinai, phainai 25 tarik February 2025 ni 9ta tamphru Belphang kamini simi chini Ramchandraghat YTF bai luajijak joto chini warriors rok, chini Tipra Motha ni warriors, TWF ni warriors, TISF ni warriors rok adino chwng bike rally attend khainai, chwng kwbangma chwng bike phaiwi chwng adino chini joto lukurokno chwng omono chwng kok kwcharnai, chwng thansani bisingtwi chini Bubagrani chobano kwplai khai chini manthai, chini rights no chwng phirogwi manani nangnai. Hambai. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।